Neli men Manav Kramsa, lasi neli Karbi Anglong Labour Union pen nelitum ladak West Karbi Anglong along sitame pini labangso neli president hoi pen isi kephan nangkok abang ke lahelo. Lasi neli aphrangsi nanglitum aphan pachinine aphrang aphrang ilitum Karlitang Ru Semson Sing Ingti lapen Khorsing Terang aphan chekimo det apisi neli kadokave aphan sitame laso nangpachinipo. To, pini ilitum ladak Karbi Anglong along, lapen ilitum Karbi Anglong, lapen ilitum dak West Karbi Anglong, lapen ke ilitum dak NC Hill la district thom sitame ilitum pini neli Karbi Anglong Labour Union pen kephan nangkok atheke lahelo, je nelitum neli mate ilitum Karbi Anglong keduk kelak arat heme jangre pen akechenglok ke tekok tiki, anu kangthong pen akechenglok, kam choklem chodam pen akechenglok ke ilitum isi aron kelong lapen keklempon klembangphu asong pensi pini labangso arjaponlo. Lasi ilitum aphan labangso Karbi Anglong along ilitum arjuding klui pen ilitum akar-i Hemprek apharman, Hemprek aputhaksi ilitum ladak abangphutin lapen hamphang asong do-an atum sitame ilitum arni ong penta ilitum lasi chingki chethanbom, chingvaiponbom, lapen ke ilitum ladak Hemprek apharman pen alanglitum heli kaman pen kachesongpon, arni ari pen kachingtangpon, lapen ke ladak chite mingphat habit haram alanglitum kelut nang pen komat ajoinesi alanglitum habit haram kedo nanglo pulote Hemprek kelongji aphansi alangtum chesongpon sitame pini arni abangke ilitum ladak Karbi Anglong along, Karbi Anglong kedo-an arat lapen ilitum NC Hill sitame pini arni abangke ilitum ning duklo. Lasi ilitum Karbi Anglong aphan komat aphansi ilitum ning kachethe aphan kedolang, lapen ke ilitum ladak political party aphan sitame komat aphansi ilitum kapahahelang. Lake ilitum abangphutin aphan kopi asorkar si kevang ma sitame ilitum chedondun pen ilitum rat atum tehailo. Lapen rat atum chelangtum aphan EM, CM, MP, MLA sitame ilitum rat atum mate public atumsi alanglitum aphan pemanlo. Lasi pini arni kopi pusi ilitum labangso Karbi Anglong along akesung chetong nangkok mate kevangji aphrang abangke la-an sosesi ilitum kesung chetong nangji. Athema ilitum Karbi Anglong along non arnisi kedamtang tarik 4 arni ilitum kachinghon akorte lapen tame neli Karbi Anglong Labour Union President Manav Kramsa pen sitame alanglitum aphan neli pachini-etlo. Je itum Karbi Anglong aphan Hemprek aputhak lapen nangchingki chingvaiponvek nang lapen Hemprek aputhak dovek nang pusi ilitum labangso arni pachethang-etlo, pachini-etlo, lake kedamtang achiklo June tarik 9 arnisi neli labangso non laso aboha ahem alongsi nelitum hai-iklo. Lasi kopi apotsi ilitum ladak Karbi Anglong arat aphan mate itum Karbi Anglong alangli akehai CM Tuliram Ronghang sitame alangli lahai mathadun nangji apotlo sitame pini arni abangke ilitum Karbi Anglong along reservation dokok abangke chokchepik hangyanglo. Lasi labangso reservation aputhak abangke ilitum Karbi Anglong kedo-an arat lapen NC Hill, West Karbi Anglong lapen East Karbi Anglong lapen NC Hill la kethom sitame ilitum labangso aphan abangke sai dengpon nangkokpo pusi neli nanglitum aphan pachini-iklo. Athema labangso reservation ke dak Karbi Anglong a-district along ke ketok dak ave, kopi apotsi la lamdon kachetok along labangso kedo nangkok ma. Lake nelitum Karbi Anglong Labour Union pen sitame kroi thekthe lapen ke labangso reservation abangke Alangtum chothai vek nangji, jongsi chothai thip lote ningkan pho ke nelitum dengvekpo, la nelitum keduk kesung pensi nelitum pini mate nelitum arat atum la-an akesung kachetong nang, pini arni sitame ko-an nelitum akar-i akemang ta ilitum chunche apotsi pini ilitum Karbi Anglong arat do-an sitame labangso hamphang asong pen kechenglok ke nangpachetongdun nangpo, lapen ke labangso Article 244A si nelitum kenangji, lapen ke akaprek ason thangta kedengji ason ave, nelitum kedengji ke Article 244A si nangvekpo, lapen ke la Hemprek longle te ke neli mata sangse, lapen Hemprek longle te ke ilitum dojoi nangne, lapen Hemprek longle te ke ilitum ington nangne. Lasi ilitum Karbi Anglong kedo-an sitame labangso nangpachetongdun pen, penap arni angsam pen ke bai pho pen ke neli mate itum Karbi Anglong Labour Union pensi kebon kangkir phaponpo 5 years. Lasi neli nanglitum aphan pachini-iklo, lapen Karbi Anglong kedo-an arat sitame nangpachetongdun nangpo, hamphang asong do-an sitame, lapen nelitum khei kevirlo, lasi neli sitame, neli pran tame chipi, lapen ke neli la ko-an rat aphan neli karjapo apot, lapen nelitum rat Ko abang kopi aputhak abang nangli pudam ko? Nelitum labangso reservation kep do pu aputhak pudamji abang ke dak Karbi Anglong along bang aso aphansi mane reservation piji pu aputhak abangsi nelitum pachini nangkoklo, athema lake ha aphrang menta bang aso aphan pinang pu lake itum dak ketok ave, lake chokche, lapen nelitum kroi thekthe, lapen ke la Karbi Anglong along laso council do-an sitame la inglong aso atumsi dolong chotji. Lasi neli kachinghon kedo-an aphan sitame lapen nelitum Karbi Anglong Labour Union pen abang ke bang aso aphan kelang selet pu alam ke kali sitame India aso ke choklem chodam long sitame laso ajakong abang ke pilongle. La-ansi neli kachinghon kedo-an aphan sitame neli ahin pen pachini nangkoklo.